brûlons d'une aile en nos hâtes. Ou quand tout dort, crache le mutisme de notre aile, la perdue n'entend pas sur elle venir la mort. Maintenant j'appelle le chat-huant. Le chat-huant. Vive la nuit, commode et molle, où l'on peut, dans son image et l'apéro, ensanglanter la marjolaine, sans avoir à prendre la peine d'être un héros. Maintenant j'appelle le vieux hibou. Vive les ondes qui sont nasses, le silence dans tous nos races craque des os. Ensuite, j'appelle mon amie la chouette. La quoi? La fraîcheur qui est tugie sur les verges de nos vésicles sans des oiseaux. Et pour terminer, j'appelle ma très chère hulotte. La culotte? Vive le roc d'où la peur suinte, le carrefour où l'heure s'enchante. U et huit, aul et miaul, stride et stridule, ont fait se signer l'incrédule. Vive la nuit! Vive la tendeuse de toile, la grande demi-brise au seul tort. Car des regards sont inutiles lorsqu'en nos ongles rétractiles un col se tord. Vive la nuit où l'on se venge de la grâce de la mésange. Car la beauté, quand l'ombre a repris avantage, reste à la nuit comme un otage. Épouvanté! Car on choisit lorsqu'on trucide et l'on prend d'autant plus lucide qu'il fait plus noir, le jet le plus bleu sur la branche et la colombe la plus blanche sur le perchoir. Vive l'heure où dans l'œuf qu'on casse, on boit à l'avenir une race plus immortelle. L'heure où nous chuchotons ensemble pour préparer toutes ces formes accidentelles. Vive l'ombre où la peur accrue nous fait régner. Où, quand on hue et conduit, lorsqu'on hue et qu'on nous roule, l'aigle même à la chair de poule. Vive la nuit. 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 Vive la nuit! Vive la nuit! S'abattre sur moi et je l'aurais supporté sans broncher. Mais c'est là, ce bel enfant, ce visage d'ange qui devient la figure du malheur. Othello, tu sais que je suis fidèle. Fidèle
comme ces mauvaises serves, si belles, si parfumées, qu'elles nous chavirent la tête. Tu aurais mieux fait de ne jamais l'être. Quel péché ai-je commis sans le savoir? Cette page si blanche, ce bon, ce fond si pur, et qui devient la figure de malheur. À ces actes, le ciel se bouche le nez, la lune se voile, et le vent qui balaye tout sur son passage, sans qu'on pourrait être faisant de la terre. Espèce de gâtin. Othello, tu m'insultes! Tu n'es pas une catin. Je ne mérite pas cela! Tu n'es pas une catin, peut-être? Non! Oh, donnez-moi votre petit nom de voir que j'implore votre pardon. Car je croyais que c'était cette rusée catin qui épousait Othello. Emilia, rapportez la main à champ et préparez notre couche nuptiale. Allez! Alors, appelle Cassio. Si. C'est très grave. Attention, par jour, je vais devenir mort. Pas pour y mourir encore.
Ça va, si, je sais pas où ils sont. Non, professeur Prime, mais je n'ai pas fait ton amour, je n'aime pas Cassio. Menteuse. Ce mouchoir, je l'ai vu dans sa main. Cette pièce m'appartenait, mes parents me l'avaient donnée dimanche. Je la perds, on peut
sert à rien, je me considérerai davantage. D'ailleurs, je n'ai de guerre. Une pièce de plus, une pièce de moins. Assez grimacier. Tu ne devais ni percer l'argent, ni la gaspiller sans permission. Retrouve-la, fabrique-la. Crotte, ne raisonne pas. Et je te défends de dire, oui, maman, faire le végétal. Et si je t'entends chantonner et siffler entre tes dents, ça ne prend jamais de moi. C'est la garde qui fournira les piquets. Elle a bon dos, la garde. De bête. Quoi, de bête? De bête, il serrait l'une contre l'autre pour se faire chaud. Moi, je suis toute seule. Si vous avez besoin de quelque chose, c'est différent. Je peux appeler. J'aurais besoin que tu remettes une lettre à quelqu'un quand je serai mort. Lettre? Vous y allez-vous? Ça ment. Une lettre. Je risquerai gros, hein, moi, à ce petit jeu-là. Je te donnerai cet anneau si tu acceptes. De l'or? Oui, de l'or. Vous comprenez, si on fouille, moi, c'est le conseil de guerre. Cela vous est égal. Ce que je pourrais faire, si vous voulez, c'est que je noterai sur mon carnet ce que vous auriez voulu dire. Mon écriture, ce n'est pas pareil. Mon écriture? C'est trop laid, tout cela, tout est trop laid. Vous savez, je ne voulais pas, moi. Si, garde la bague et écris. Mais vais vite, j'ai peur que nous n'ayons plus le temps. Écris mon chéri. Mon chéri, c'est pour votre petite amie. Mon chéri, j'ai voulu mourir et tu ne vas peut-être plus m'aimer. Tu ne vas peut-être plus m'aimer. Créon avait raison, c'est terrible. Maintenant, à côté de cet homme, je ne sais plus pourquoi je meurs. J'ai peur. Oh, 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 oh. Vous allez trop vite, il faut le temps quand même. Et maintenant, à côté de cet homme. Je ne sais plus pourquoi je meurs. Je ne sais plus pourquoi je meurs. On ne sait jamais pourquoi on meurt. Mon chéri, je t'aime. Je t'aime. Et c'est tout? Oui, c'est tout. C'est une drôle de lettre? Oui, c'est une drôle de lettre. Et c'est à qui qu'elle est adressée? Allez, allez, pas d'histoire, hein! Cette lueur qui perce là-bas.
qui sourire, à qui se vendre. Qui ne va te laisser mourir en détournant le regard? Tu es folle, tais-toi! Non, je ne me tairai pas, je veux savoir comment je les prendrai pour vivre! Tu aimes Aimon? Oui, j'aime Aimon. J'aime un Aimon dur et jeune, un Aimon exigeant et fidèle comme moi. Mais si votre vie, votre bonheur doit passer avec usure, si Aimon ne doit plus pâlir quand je pâlis, s'il ne doit plus me croire morte quand je sors chaque de 5 minutes, s'il ne doit plus se sentir seul au monde et me détester quand je rigole sans qu'il ne sache pourquoi, s'il doit devenir le monsieur Aimon auprès de moi, alors je n'aime plus Aimon. Te tairas-tu enfin? Non, je ne le tairai pas! Pourquoi veux-tu me faire taire? Parce que tu sais que j'ai raison? Tu sais que j'ai raison, mais tu n'avoueras jamais parce que tu es en train de défendre ton bonheur comme un os en ce moment. Le tien et le mien, oui, imbécile! Vous me dégoûtez tous avec votre bonheur et cette chance de tous les jours si on n'est pas trop exigeant. Moi, je veux tout, tout de suite. Et que ce soit entier, ou alors je refuse. Je ne veux pas hypothèse, moi, et me contenter d'un petit morceau si j'étais bien sage. Allez, commence, commence, comme ton père! Comme mon père, oui! Nous sommes de ceux qui posent des questions jusqu'au bout. Nous sommes de ceux qui lui sautent dessus pour l'étrangler. Votre cher espoir, votre seul espoir! Tais-toi! Si tu te voyais criant ces mots, tu es laide! Ah, vos têtes, vos pauvres têtes, de candidats au bonheur, vous êtes tous laids, même les plus beaux. Tu l'as bien dit, Créon, la cuisine. Vous avez des têtes de cuisinier! Je t'ordonne de te taire maintenant, tu entends? Tu m'ordonnes, cuisinier? Tu crois que tu peux m'ordonner quelque chose? Un petit chant d'épée de mots, tu veux donc te perdre ou pas t'entendre? Eh bien, justement, ouvrez les portes, il faut m'entendre! Tenter d'enterrer ton frère. Je le devais. Ce
qu'on n'enterre pas R éternellement sans jamais trouver le repos. Il a le droit au repos. C'était un révolté, un traître. Tu le savais? C'était mon frère. Tu avais entendu proclamer les dieux au carrefour. Tu avais lu l'affiche sur tous les murs de la ville. Oui. Tu savais donc le sort qui était promis à quel qu'il soit qui oserait lui rendre les honneurs funèbres. Oui, je le savais. Antigone, la loi est d'abord faite pour les filles des rois. Si j'avais été une servante en train de faire la vaisselle, je serais sortie avec mon capelier qui m'a enlevé mon frère. Ce n'est pas vrai. Si tu avais été une servante, tu n'aurais pas douté que tu allais mourir. Tu serais resté à pleurer ton frère chez toi. Seulement, toi tu pensais que tu étais de race royale. Ma nièce est la fiancée de mon fils. Et quand il arrive, je ne ferai pas te faire mourir. Bien, vous vous trompez. J'étais certaine que vous me feriez mourir. J'étais certaine que je te ferais mourir. Et cela te paraissait un dénouement tout naturel pour toi? Orgueilleuse! Alors écoute-moi bien. Tu vas rentrer chez toi, faire ce que je te dis et te taire. Je me charge du silence des autres. Allez, va! Antigone, c'est par cette porte que tu regardes ta chambre. Où t'en vas-tu par là? Vous le savez bien. Je joue. Je ne joue pas. Antigone, si tu te tais maintenant, si tu renonces à cette folie, j'ai encore une chance de te sauver. Et je ne l'aurai plus dans 5 minutes, comprends-tu? Il faut que j'aille enterrer mon frère que ces hommes ont découvert. Tu irais refaire ces choses absurdes? Mais que peux-tu donc faire? À part encore t'ensanglanter les ongles et te faire prendre? Rien, je le sais. Mais du moins, ça, je peux le faire et il faut faire ce que l'on peut. Et c'est absurde! C'est absurde. Pourquoi fais-tu ce geste? Pour les autres? Pour les dresser contre moi? Non. Ni pour les autres? Ni pour ton frère? Pour qui alors? Pour personne. Pour moi. Y a-t-il autre chose? Non, juste pas! Ah! Vous êtes avec un mari?
Viens chez moi. J'ai tout essayé pour la sauver, j'ai tout essayé, je te le jure. Elle ne t'aime pas. Elle aurait pu vivre, mais elle a préféré sa folie et la mort. Tu vois bien qu'il l'amène. Ne laisse pas ces hommes l'emmener. Je suis obligé de la faire mourir. Elle a parlé maintenant. Tout Thèbes sait ce qu'elle a fait. Père, je suis ton fils. Je ne peux pas me la laisser prendre. Il va bien falloir que tu acceptes, Aimon. Antigone ne peut plus vivre. Antigone nous a déjà quittés tous. Crois-tu que je l'accepterai, votre vie? Crois-tu que je pourrais vivre, moi, sans elle? Il faudra bien que tu acceptes, Aimon. Chacun de nous a un jour plus ou moins triste, plus ou moins lointain, où il doit enfin accepter d'être un homme. Pour toi, c'est aujourd'hui. C'est déjà fini. Ne me juge pas, Aimon. Ne me juge pas, toi aussi. Oh, père, ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. Tu es encore fort, homme. Comme lorsque j'étais petit. Oh, que je t'admire. Que je t'admire encore. Oui, je suis trop seul et le monde est trop nu si je ne peux plus t'admirer. On est tout seul, Aimon. Le monde est nu. Et tu m'as admiré trop longtemps. Regarde-moi. C'est ça, devenir un homme. Voir le visage de son père en face, un jour. Antigone ! Antigone ! Madame.
Je me laisserai te parler encore. Je te laisserai me parler, oui. Va te coucher, Esmé. Tu seras vraiment belle.
annoncé que grâce à une réduction des coûts de 12 millions de dollars canadiens, auxquels s'ajoutent les gains d'un montant de 7,5 millions de Deutschmarks en provenance de notre agent suisse, addition faite des actions préférentielles de 3,3 millions sur notre compte courant de réserve administrative créditée de 7,5 millions, ajoutée d'une marge de progression de 11,5 millions de livres en vertu d'une augmentation de capital de 10 millions de livres, notre entreprise a réalisé cette année un bénéfice d'un euro. Un euro, Wikins. En gros, oui, madame la présidente. Wikins, je suis la présidente d'une firme qui pèse plusieurs millions d'euros. Et vous n'êtes qu'une toute jeune comptable. N'est-il pas possible qu'il y ait eu une erreur? C'est très aimable à vous, madame la présidente, mais je ne pense pas être encore prête à devenir présidente. Dites-moi, Wikins, cet euro est net ou brut? Nous sommes acquittés de l'emploi de cet euro. Oui, le bénéfice est après impôt. Il y avait 2 euros, mais la liquidité du fisc en boutique, 99 centimes de cet euro. 99 centimes, c'est 2 euros? Oui, monsieur. 99 centimes, c'est le premier euro? C'est cela, madame la présidente. Dans ce cas, où est le centime restant? Eh bien, je lui ai détourné, madame. Quoi? En entier? Oui, en entier. Il y a du bien. Bien. Mais c'est la première fois, soyez indulgent. J'ai peur d'avoir le désagréable devoir de vous informer que vous êtes viré. Oh non, pitié, pitié. Non, sortez. Dormez.
tous. C'est bien. La journée a été rude. Cela doit être bon de dormir. Mais tu es tout seul maintenant, Créon. Oui, tout seul. Je vais te dire à toi, petit. On est là. On ne peut pourtant pas se croiser les bras. Ils disent que c'est une sale besogne. Mais si on ne le fait pas, qu'est-ce qui le fera? Je ne sais pas. Tu ne sais pas. Tu en as de la chance. C'est ce qu'il faudrait, c'est ne jamais savoir. Avec nous? Non, maintenez-les ici et gardez-les. Ah, oui, oui, merci, oui.
ça fait pas un pli. Mais si il doit sortir, il doit sortir avec lui. Gardez-le ici. Jusqu'à ce que vous ou n'importe qui d'autre... Pas n'importe qui d'autre, moi seul. Seulement vous. Oui. Vous reveniez. Voilà. On a bien rien à faire qui doit rester ici. Oubliez qu'il n'en sorte pas. Quoi? Oubliez que le prince ne sorte pas de la chambre. Le prince? Oui. Ah oui, bien sûr, je croyais que vous parliez de lui. C'est un peu stupide que je le garde, hein, que je le garde. Ah oui, comme de l'eau de roche. Où allez-vous? Bon, ça va avec vous? Non, restez là et vous voyez à ce que le prince ne quitte pas cette chambre avant que je revienne le chercher. Ah, d'accord, mais il est dur aussi, hein. T'as cru que c'était moi qu'il fallait garder? Ouais, c'est rigolo. T'as compris ce qu'il y a? Non, et toi? Bah, du coup. C'est impossible, dit Créon. C'est impossible. Je ne laisserai pas sortir en liberté avec Antigone. J'ai le devoir. Le devoir? Il ne t'appartient plus. Il ne relève plus de ta puissance. Mais tu appartiens petit.
mon Dieu, que je suis contente de vous voir. Je viens de la vie qui touche votre honneur. Témoignez l'amitié que vous pouvez vous voir en mon cœur. Hier, j'étais chez des gens de vertu singulière, où, sur vous, du discours autour de la matière. Et là, votre conduite avec ses grands éclats, madame, que le malheur ou la loi pas, cette foule de gens dont vous soufflez invisible, votre galant, l'hébreu et galaxie, couvert de censure, puisqu'il en aurait fallu, et bien plus rigoureux que je n'eusse voulu. Madame, je vous crois l'âme bien trop raisonnable pour ne pas bien prendre cette année profitable, et de m'attribuer au mouvement secret d'un zèle qui m'attache à tous vos intérêts. Madame, j'ai beaucoup de grâce à vous rendre. Un tel avis m'oblige, et loin de me mal prendre, j'en prétends reconnaître à l'instant la faveur par un avis aussi toujours votre honneur. En un lieu, votre joute, donc je fais des visites, je trouvais des gens qui, parlant des présidents de la quotidien, j'ai trouvé sur vous, madame, l'entretien. De là, votre priorité et vos éclats de zèle ne furent pas cités comme un fort bon modèle. Vos fréquentes leçons et vos aigles sont sûres sont des choses qui sont innocentes et pures. Tout cela, si je peux me permettre, madame, fut blâmé d'un commun sentiment de prendre moins de soin des actions des autres et de vous mettre un peu plus en peine des vôtres. Madame, je vous crois aussi trop raisonnable pour ne pas prendre bien cet avis profitable et pour l'attribuer au mouvement secret d'un zèle qui m'attache à tous vos intérêts. À quoi comparvenant on soit assujetti ? Je ne m'attendais pas à cette répartie. Madame, et je vois bien parce qu'elle a des greurs. Mon sincère avis vous a blessé au cœur. C'est au contraire, madame. Et si on était sage, ces avis mutuels seraient mis en usage. On peut, je crois, louer et blâmer tout. Il est une saison pour la galanterie, il en est une autre aussi propre à la piste. Et chacun a raison, suivant l'âge et le lieu. Madame, ce n'est pas le temps, commencez, d'être prudent en temps. Certes, vous vous targuez d'un bien faible avantage. Et vous fatiguez terriblement votre âge. Et je ne sais pourquoi votre âme ainsi s'emporte. À me pousser de cette étrange sorte. Et moi je ne sais pourquoi, on vous voit en tout lieu, vous déchaînez sur moi. Faut-il de vos chagrins sans cesse à moi vous prendre. Et puis je mets des soins qu'on ne va pas se rendre. Hélas, croyez-vous que l'on se mette en peine de ce mouvement d'âme que vous faites la veine. Et qu'ils ne nous soient pas fort aisés de juger. Et à quel prix aujourd'hui peut-on les engager? Si nos yeux ont bien les complètes et bons, je pense qu'on pourrait faire comme tout le monde, de point se ménager et bien vous faire voir que l'on a des amants lorsqu'on en est à voir. Disons donc, madame, et voyons cette affaire, par ce rare secret, efforcez-vous de plaire et sans... Brisons, madame, un pareil entretien vous serait être loin, votre esprit du mien. Oui, et je me demande toujours si elle coupe à cœur.
Je vous prie de ne pas le faire de si vite. Moi, je le fais des signes, je bats la mesure. Je continue à faire des images, vous les garderez et je rentre chez moi. Ah! Est-ce que tu me prends pour une imbécile? Est-ce que tu me prends pour une imbécile? Tu as dit, elle nous voit le cœur pour lui faire comprendre que je couvre le cœur. Et alors? Elle joue cœur parbleu. Tiens, les voilà, les cartes, tricheuses, hypocrites, tu me prends le cœur! Des allumettes. Je te merde plus. tu viens prendre un dernier verre, mon lapin. Je pense que tu ne savais pas observer celui-là. Tu sais que tu es une belle pédale. C'est 5 euros pour les cigarettes et les allumettes. Oui. Si je te dis que tu as un corps superbe, viendrais-tu te le frotter contre le mien? Je ne suis plus infectée, tu sais.
5 euros. Ouais, 5 euros. Mais c'est mon soleil. Et maintenant, mon zizi. Qu'est-ce qui se passe ici? J'ai du merde. Je te merde. Je te merde beaucoup. Tu vas couper. Tu as de belles cuisses, tu sais. Enlève ton soutien-gorge. Oui, je vois. Allez, zou. Non, je te merde de plus alors. Poste. Je te merde de plus. Alexandre Blaireau, vous êtes accusé d'avoir publié un guide de langue usuelle français-hongrois en dépit des lois et de la moralité de troubler l'ordre public. Je prends un exemple. Tu dis... Ziziki. La phrase hongroite, une fois traduite, « Peux-tu m'indiquer le chemin de la gare ?» devient, en français, « Peux-tu me caresser les tétons, s'il te plaît ?» Alexandre, que faites-vous pour votre défense? Je plaide l'incompétence. Thank you.
Vous ne voulez pas comprendre. Avoue que je ne comprends pas. Permettez-moi de vous dire que... Pas du tout. Je voudrais vous dire, au nom de mes amis, que nous apprécions cette rencontre et... C'est gentil d'être venu. Puis-je conclure? Bien. Qu'en pensez-vous, monsieur Lamort? Y a-t-il une bière pour la mort? Plus tard, je vous disais que... Un petit verre de chavis, peut-être. Angela, je voudrais placer deux mots. Taisez-vous! Ha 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 ha!
Nicolas. Yannis. Nicolas. Merci de votre accueil et bravo à tout le monde. Bien.